Салам лийже тӱҥалтыште кундемнан илышыж дене палдарыше тӱҥ увер-влак. Регион вуйлатыше Александр Евстифеев Йошкар-Олан мэрже Евгений Маслов дене вашлийын. Тыге пале лийын: тений Рӱдолаште 274 тӱжем квадрат метр илымверым чоҥышаш улыт. Йошкар-Олаште у микрорайон-влакымат ыштат, тыгак улшышто у пӧрт-влакым нӧлтат. Тылеч посна олаштына тошто да аварий лӱдыкшыштӧ улшо пӧртла гыч у верышке илаш кусарымаш программа почеш паша вораҥеш. Ынде илаш йӧрдымӧ пӧртым чоҥышо организаций шкежак пужышаш, вара иже у, шуко пачеран пӧртым нӧлтышаш. Чыла пашажат «Илымвер» регионысо проект дене келшышын шукталтеш да план дечын писынракат кая, палемден олан мэрже. 4 август гыч Марий Элысе кӱшыл судым у председатель вуйлаташ тӱҥалын. Тиде Артем Грачев. Келшыше приказыш шке кидпалыжым Российын президентше Владимир Путин пыштен. Артем Грачев 44 ияш. 2005 ий гыч Йошкар-Оласе судышто судьялан тыршен. 2013 ий гыч тачысе кече марте Марий Элысе кӱшыл суд председательын алмаштышыже лийын. Коронавирус дечын вакциным эн ончыч медицина да илалше еҥ-влаклан шындат. Тидын нерген Российысе тазалык аралтыш министр Олег Гриднев увертарен. Тылеч ончыч вес сай увер денат палдареныт: вакцина тергымашым эртен. Тудо 12 августышто регистрацийым эртышаш, а октябрь тылзыште еҥ-влаклан вакциным шындаш тӱҥалыт. Воскресенье кычалше отрядын студентше-влак Заполярьешке кудалыныт. Мурманск кундемыште тыгай верлаште лийыт, кушто Кугу Отечественный сар годым кредалмаш-влак каен шогеныт. Воскресенье отрядлан тиде поро йӱлашке пурышо паша. Тудым 2013 ий гычак шуктат. Тунам отрядын боецше Наталья Егошина Таврида форумышто «Заполярье. География мужества» лӱман проектым илышыш шыҥдарашлан грантым сеҥен. Мурманск кундемын Кольский районжым арам огыл ойыреныт. Лач тушто Кугу Отечественный сар годым Марий Эл республикын ятыр шочшыжо кредалын да сӧй пасушто вуйжым пыштен. Нунын кокла гыч икмынярышт тачат увер деч посна йомшылан шотлалтыт. Каласыман пытартыш кум ий жапыште Марий Элысе кычалше отряд-влакын еҥышт сар годым 200 утла еҥын, мемнан кундемын шочшыжо-влакын лулегыштым муыныт. Мурманск кундемыште гын пашам август мучаште пытарышаш улыт. Опер да балет театрын артистше-влак Килемар районышто «Акпатыр» оперым ончыктат. 32 августышто Кеҥеж тургым фестиваль кышкарыште, Раздолье турист комплексыште кава йымалне лач тиде спектакльым шындат. «Акпатыр» икымше марий опера. Тудын премьерыже 1963 ийыште 5 апрельыште лийын. Спектакльыште Пугачевын восстанийжым ончыктат. «Акпатыр» опера 2010 ийыште eventsinrussia.com порталын ыштыме радамже дене 200 эн сай событий коклашке логалын. Тыгак тудо событийный туризм премий дене 2013 ийыште палемдалтын.